Geçmişten günümüze değin, kağıtlar bitti. Mürekkepler tükendi, ömürler toprağa yar oldu. Sanat ise varlığını sürdürmeye devam ediyor. Sanatın birçok ürününden biri de şiirdir. Şiiri tanımlamaya çalıştığımızda, onun duygular senfonisi olmasından, hasret evreninde sevgi çığlıkları olmasına kadar birçok edebi tanımlamalarda bulunabiliriz. Kesin olansa, yeryüzünde insan var oldukça, duygular canlılığını yitirmedikçe şiir asla yok olmayacaktır. Biz de istedik ki, acı çeken gönüllerin son sığındığı bir liman olan şiirlerle karanlıkta kalan yüreklerimize ışık olalım. Bize dair ne varsa dizelerle yine bize ulaşsın. Okul müdürüm, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, saygıdeğer velilerimiz ve sevgili öğrenciler. Şiire yapacağımız bu yolculuğa hepiniz hoş geldiniz. Başımla gönlümü edemedim eş, biri 100 yaşında, biri 25. En sonunda sardı saçağı ateş, varlığım arada kaynadı gitti. Derken şairimiz Celal Zahir bizlere aklın hükmedemediği duyguların varlığını anlatır. Aşık Veysel, güzelliğin on para etmez bu bendeki aşk olmasa dizeleriyle sayfalarca yazılabilecek duyguları iki dizeye sığdırmaktadır. İsmet Özel, sana durulanmış kelimeler getireceğim. Pörsmüş bir dünyayı kahreden kelimeler dizeleriyle sözcüklerin gücüne olan inancını göstermektedir. Şükrü Erbaş ise, ben bir aşkın kar yağışından geliyorum dizesiyle bizlere yitik bir aşkın büyük üşümesini iliklerimize kadar hissettirmektedir. Şiirlerimizin ve şairlerimizin dilinden bir tutam söz cümbüşü, bir tutam dağ çiçeği kokusunu derledik. Ve bu derlemeyi sunmaya geçiyoruz. İyi dinlemeler. Kalbinin attığı kadar canlı, gözlerinin uzağı gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin, nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun kışın gözü, karşındakinin gördüğüdür rengi. Yaşadıklarını kâr sayma, yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme, bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi, sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak, karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın. Güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Bende hiç tükenmez bir hayat vardı. Kırlara yayılan ilkbahar gibi. Kalbim hiç durmadan hızla çarpardı. Göğsümün içinde ateş var gibi. Bazı onun içinde, bazı sisteyim. Bazı beni seven bir göğüsteyim. Kah el üstündeydim, kah hapisteydim. Her yere sokulan bir rüzgar gibi. Aşkım iki günlük iptilalardı. Hayatım tükenmez maceralardı. İçimde binlerce istek vardı. Bir şair yahut bir hükümler gibi. Hissedince sana vurulduğumu, anladım ne kadar yorulduğumu. Sakinleştiğimi, durulduğumu. Denize dökülen bir pınar gibi. Şimdi şiir bence senin yüzündür. Şimdi benim tahtım senin bizindir. Sevgilim, saadet ikimizindir. Göklerden gelen bir yadigar gibi. Sözün şiirlerin mükemmelidir.
senden başkasını seven delidir. Yüzün çiçeklerin en güzelidir. Gözlerin bilinmez bir diyar gibi. Başını göğsüme sakla sevgilim. Güzel saçlarında dolaşsın elim. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin envanesini. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en sormazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Ve sanki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. Desem ki, inan bana sevgilim inan, evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum, sen bende hüküm sürmektesin. Bırak, bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden. Bil ki ölmüşüm, fakat ne üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğimi. Ve nelerden sonra tekrar duyduğum gün sesimi gök kubbede, hatırla ki mahşer gündür, ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum. Gurbetten gelmişim, yorgunum hancı. Şuraya bir yatak ser yavaş yavaş. Aman karanlığı görmesin gözüm, beyaz perdeleri gel yavaş yavaş. Sıla burcu burcu illa ucağım. Çoluk çocuk hasretinde kucağım. Sana her şeyimi anlatacağım. Otur boş ucuma, sor yavaş yavaş. Güç bela bir bilet aldım gişeden. Yolculuk başladı Haydar Paşa'dan. Hancı ne olur elimdeki şişeden birkaç yudum daha ver yavaş yavaş. Ben o gece hem ağladım hem içtim. İki gün diyardan diyara uçtum. Kayseri yolundan Niğde'yi geçtim. Uzaktan göründü bor yavaş yavaş. Garibim, her taraf bana yabancı. Dertliyim, çekinme, doldur be hancı. İlk önce kımıldar, hafif bir sancı. Ayrılık sonradan kaldı yavaş yavaş. Duramam burada ben, duramam çünkü her gün bir olay. Aramam kimseyi, koyamam yerine sanki öyle kolay. Taşlar düşüyor dağlardan, yandım boş uykulardan. Sen hangi evim, ben hangi başa? İstanbul'dan evden bizim ülkenin her yerini gezdim. Baydın, İzmir, Afyon ve Uşak. Sonda olurum, orada biraz durdum. Ben sonda olurum, orada biraz durdum. İlk gençliğimde yeni uzamış saçım ve güneş gözüm. Nasıl kendini beğenmiş, ağzından küfür eksilmezmiş ama güzel gözüm. Yıllar geçmiştik nefeste, ruh bedende püre söz.
veriyor, öğüt veriyor. Seni okudum yıllardır. Hangi aynaya baktıysam seni gördüm.
Gel desen gelemem, git desen gidemem, öl desen kanım akmaz. Anladım. Artık seni sevmek yüce bir şey. Anladım. Seni sevmek Tanrı'ya yaklaşmak gibi. İnsanlar içinde bir sana inandım. Bir seni sevdim kendimden başka. Uykularımın bölündüğü saatlerde sendin düşündüğüm soluk soluk. Sivri bıçaklar gibiydin karanlığımda. Gözümü yumsam seni görüyordum. Oynak türkülere benzeyen yürüyüşünde sen çıkıyordun karşıma. Karanlığında bir iki yıldızda ellerin görülmeli. Karanlığında bir orman yangını dudakların. Bir yanıp sönen ışıklar gibiyim. Yumruk kadar yüreğimde sen varsın. Kutsal kederler içinde seninleyim artık. Sarı badanalı evlerde baş başayız. Bütün duvarlara gölgen vurmuş, koku silmiş bütün perdelere. Kapılarda parmakların beyaz beyaz, sokaklarda ayaklarının izi. Ben bu sokaklarda ölsem kaldırımlar çekmez ağırlığımı. Söylesem aşkımı asırlar boyunca bu iki yüzlü insanlar anlamaz beni. Senin o kocaman kocaman gözlerin yok mu? Nasıl duruyor boşluğun arzularında anlamıyorum. Nasıl bakıyor bana, öyle merhametten uzak. Git diyorsun, nereye gideyim? Ümitlerim ne olacak? Bunca şiirleri kim söyleyecek sana? Kim anlatacak dünyaya sığmayan güzelliğini? Gitmek mümkün olsa da gitsen uzaklara. Sevmesem seni bir daha, paramparça etsem yüreğimi cam gibi. Sonra yaksam, savursam küllerini karlı dağlardan açık denizlerden. Yine seni severdim toz toz, yine sana tapardım küllerin ayrılınca. Şenlik dağıldı, bir acı yer kaldı bahçede yalnız. O mahur beste çalar, müşkabla ben ağlaşırız. Gitti dostlar, şölen bitti. Ne eski bir can, ne hız. Yalnız kederli yalnızlığımızda sıralı sırasız. O mahur beste çalar, müşkabla ben ağlaşırız. Bir yangın ormanından püskürmüş genç fidanlardı. Güneşten ışık yontarlardı, sert adamlardı. Hoyrattı gülüşleri, aydınlığı çalkalardı. Gittiler akşam olmadan, ortalık karardı. Bitmez sazların özlemi, daha sonra, daha sonra. Sonranın bilinmezliği, bir boyut katar ki onlara. Simsiyah bir teselli olur, belki kalanlara. Geceler uzar, hazır sonbahar. Şiirlerimizden görüldüğü üzere tek bir dize yazmak için bile şehirleri, ülkeleri, insanları görmüş olmak, hayvanları tanımak, kuşların nasıl uçtuğunu görmek ve sabahları çiçeklerin açılırken nasıl titrediğini öğrenmek gerekir. Bilinmez yerlerdeki yolları, uzun zamandır yaklaştığını sezdiğimiz ayrılıkları, çocukluk günlerini, denizleri, yıldızlarla uçuşan yolculuk gecelerini yeniden yaşamak gerekir. Dinletimizde yarım kalmış sevdaların, sevinçlerin, kederlerin şiirlerle anlatımına tanıklık etmekteyiz. Dinletimizin bu bölümünde sözcüklerin dansından bedenin dansı ile duyguların aktarımına geçiyoruz.
bitmedi bir topak kan gibi alın içimin nehirlerinden. Evet yangın, evet savaş yalvarmanın korkusunda talan. Evet kaybetmeyin o zehirli ruhsu. Evet isyan, evet kabro olmuş sayfaların arasında adın. Bu sevda biraz nadan, biraz da çıkırtalı. Sen say ki yerin dibine geçmeye sevdan. Ve ben seni sevdiğim zaman bu şehre yağmurlar yağdı. Yani ben seni sevdiğim zaman ayrılık kurşun kadar ağır, gülüşün kadar felaketli bir yaşam oldu. Yine de bir adım kalmalı geriye. Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde aynaların ardında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet nihayet. Bir adım kalmalı geriye. Beni affet. Kaybetmek için erken, sevmek için çok geç. Geçiyor günler. Bir göçmen kuş topluluğu gibi. Deniz maviliğini yitiriyor. Güneş parkı doğuyor artık. Yaşlanmış ve yıpranıyor sokaklar yokluğuyla. Şarkılar senle başlıyor. Şiirler sensizlikle. Gündüzler kararıyor. Geceler hep aydınlık. Sararıp soluyor hükmedemediğim çiçekler. Geriye bir ben kalıyorum. Bir de okunmamış şiirler. Mahkum alıyor beni yalnızlık. Gardiyanım ötmeyen kuşlar. Üzerime kapanıyor hayali kapılar. Geriye bir sen kalıyorsun cennette. Bir de yazamadığım şiirler. Mavi göklerden yere doğuyor. Omzuma bir beyaz güvercin kondu. Aldım elime. Usul usul okşadım. Sevdim. Gençliği yeniden yaşadım. Bembeyazdı tüyleri. Öyle parlaktı. Açsam ellerimi birden uçacaktı. Eğildim kulağıma. Dur. Gitme dedim. Harili gözlerinden öpmek istedim. Duydum avuçlarımın sıcaklığını. Duydum benden yıllarca uzaklığını. Çırpınan kalbini dinledim bir süre. Ve uçmak istedim onunla göklere. Ak güvercinin iri gözleri vardı. Güzelliğinden fışkıran bir pınardı. Soğuk sularından içtim. Serinledim. Çağlayan bir nehrin sesini dinle. Belki buydu sevmek. Hayat belki buydu. Işıl ışıldım. Gözlerim dop doluydu. Bir name yükseldi sevinçten ve hazdan. Bir name yükseldi güzelden ve yazdan. Uzattı sevgiyle pembe gagasını. Birden öğrendim hayatın manasını. Kaderde sevgiyi sende bulmak varmış. Seninle bir çift güvercin olmak varmış. Yeah.
olmazdı. Aşk diyorsunuz. Limanı olanın aşkı olmaz ki bayım. Allah'la samimi oldum geçen 3 yıl boyunca. Hava dökülmüş yerlerine yüzümü. Büyük bir aşk yamadım. Hayır, yüzüme nur inmedi. Yüzüm nura indi bayım. Gözyaşlarım bitse tesbih tanelerim vardı. Tesbih tanelerim bitse gözyaşlarım. Saydım, insanın 99 tane yalnızlığı vardı. Aşk diyorsunuz. Ben istemenin Allah'ını bilirim bayım. Çok şey öğrendim geçen 3 yıl boyunca. Balkona yorgun çamaşırlar asmayı. Kim uçlarından çile damlardı. Güneşte nane kurutmayı. Ben acılarımın başını evcimen telaşlarla okşadım bayım. Bir pardüsüm bile olduğu için de kayboldum. İnsan kaybolmayı ister mi? Ben işte istedim bayım. Uzaklara gittim. Uzaklar sana gelmez. Sen uzaklara gidersin. Uzaklar seni ister. Bak, uzaklar da aşklananlar bayım. Süt içtim acım hafiflesin diye. Çikolata yedim bir köşeye çekilip. Zehrimi alsın diye. Sizin hiç bilmediğiniz, bilmeyeceğiniz ilahiler öğrendim. Siz zehir nedir bilmezsiniz. Zehir aşkı bilir oysa bayım. Kalmışım. Yar. Canımın çekirdeğinde diken, gözümün bebeğinde sitem var. Sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarımız sizi yanlış tanıdı. Bitmeyen işler yüzünden siz böyle olsun istemezdiniz. Bir bakış bile yeterken anlatmaya her şeyi, kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkindi dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek. Yılların telaşlarda bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmezdi. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız. Vermeye az buldunuz. Yalnız. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak. Seziyorum. Hem kötüyüm. Karanlığım. Biraz çirkinim. Aysel, git başımdan. İstemiyorum. Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerim. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Benim yağmurumda gezinemezsin. Üşürsün. Daratır gecelerim sarışınlığını. Uykularıma uyusan nasıl korkarsın? Hiçbir dakikamı yaşayamazsın. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığını. Hem kötüyüm. Karanlığım. Biraz çirkin. Fatih de yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başına deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem, haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, ben sana mecburum, sen yoksun. Islığımı denesen, hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığını, yanlış şehirlere götürür trenleri. Ya ölmek ustalığını kazanırsın, ya korku biriktirme gelirsin. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincim bir türlü tutmaz sevincini. Aysel, git başımda. Ben sana göre değilim. Ümitsizliğim olsun, anlasana. Hem kötüyüm,
karanlığın biraz çirkin. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Dişin hep sızıyor ıssız gözlerinden. Bütün ıslanmışsın, tüylerin öpülüyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, bu kurtlar sofrasında belki zor, ayıpsız. Fakat ellerimizi kirletmeden, ne vakit bir yaşamak düşünsem, içim sıra kımıldıyor dizlerin üzerine. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum, bilemezsin. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar olusu duymamışsın ki, içinden bir gemi kalkıp gitmemiş uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcuyum. Dünya geniş, büyük bir kulak çınlıyor. İçimdeki çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın başka bir şey getirme aklına. Aysel, git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak. Seziyorum. Aysel, git başımdan. Seni seviyorum. Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek, seni. Ben yanarım dünü günü, bana seni gerek, seni. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek, seni. Aşkın aşıkları öldürür, aşk denizine daldırır. Tecelliyle doldurur, bana seni gerek, seni. Eğer beni öldüreler, külüm göğe savuralar. Toprağım anda çağıran, bana seni gerek, seni. Yunus dürür benim adım, gün geçtikçe artar olur. İki cihanda maksudum, bana seni gerek, seni. Aşkın şarabından içem, mecnun olup yola düşem. Sensin dünü gün endişem, bana seni gerek, seni. Bana seni gerek, seni. İçinizde olmayan şiiri hiçbir yerde bulamazsınız diyor Şeyli. İçinizdeki şiiri bulmuş olduğunuzu umuyoruz. Dinletimiz burada sona ermiştir. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Araya ne yazık ki sağlık problemleri, bir koronavirüs problemi girdi. Online'dan devam etmeye çalıştık. Tabii tartışılır ne derece etkili ve iyi bir eğitim verilebildiği bu dönemde. Ancak yeniden eğitim hayatımıza döndüğümüzde kaldığımız yerden aynı şevk ve istekle yeniden devam ettik. Çocuklarımız çok güzel. Onlarla gurur duyuyoruz. Önümüzdeki yıl mezun edeceğiz buradaki bütün çocuklarımızı. Sanırım ağlayacağız onları yolcu ederken. Gerçekten çok önemli bir bağ kurduk aramızda. Tabii yeni yeni çocuklarımız elbette gelecek. En büyük arzumuz onları çok güzel yerlerde görebilmek. Bu geceye de hazırlığında katkıda bulunan okul idareme teşekkür ediyorum. Velilere çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın bu emeklerini desteklediğiniz, burada zaman
harcamalarına izin verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.